Feta faluk no ema ho deficiencia hamutu gruan ulura sang leba simo apoio necessidade básica husi autoridade municipio Aileu. Administrador municipio Aileu ho equipa continua quinta-feira ne apoio necessidade básica ne San Fos Minaten ba ho ema ho deficiencia no feta faluk hamutu na gruan ulura sing ne be susarai han durante surto COVID-19 no desastre naturais foi na laixne. Administrador município Aileu Abel da Conceição Rateten apoio no befarece Bele Hakman sofrimento no be sira enfrenta Aileu larang né nomos sira moras lili sira estru deficiência ami tamahutu depois ikus mai hané pir proposta no be maka seki bairu manda bai na ba intenção saída intenção depois de dia 4 acontecimento cada família e daí dak etan sofrimento carikika bot mes e daí dak etan sofrimento então administrador hakarak ko equipa mai atu fo solidaridade. Representante família beneficiário Zé Gomes agradece bazuri su si governo local bele sustenta família vítima sira ami sinti kusi ami ne kuan katak ita bot ne presidência pamai hane ko ita bot ne equipa lobu kita batne la sai sa sukat mai be ini ni osami yang neloi nami sinti maka valor ya lorong ko mora sang ginte be mai be tane munisipu ita la halo iha ne ba mai be ita botnia ita botnia kipa halo asang solidaridade ne be mai to atu haremos ami ne misidad haremos ami ne moris haluri ami ne inang faluk aman katua sira ko ami nuang feto no mane familia arunulo resinhat sinto orgulho. Entretanto, durante o surto COVID-19, no desastre naturais foi na Laixne, implica a economia e a deficiência no Faluxira. O município Aileu, Tomé Fernandes, RTTL.